Пии аймаандағы Маткичік аалның хыриндағы Хуҷур кӧл хазында чайғыда чон тол парадыр. Ӧӧнінде чайғының ортызында, июль айда, кізі ӱзӱле чоғыл. Пу кӧлнің ады Хуҷур тус аттаң сығара чайалған тіп санапча аны чахсы пілчеткен улус. Че анаң-мынаң килген чон аны хости орныхчатхан аал хоостыра Маткичік кӧлі тіп адидыр. Олаңай кӱнде мында отпускха сых парған паза тынағдағы кізілерні кӧрті парзаң. Іди республиканың аймах пулуңнарынаң пеер пос транспортынаң кил парыбысчалар. Піреелері тізең чол пара кірерге тус тапча. Асхыс станциязының чуртағҷызы Валентина Корчагина мында туғаннарынаң хада ӱр нимеске тохтаан. Пу кӧлнің харап палғазы аның тыы парған холларына уғаа тузалығ пол парған. Аннаңар ол аны пластмасс алай ба сӱлейкі ідіске салып алып, ибінде сӱрткіленерге апарча. Андағы тузалығ ниме-нооларны тутхалар ӱчӱн аны пӱргеп саладыр. Пір кӧнек харап алғас ағаа нинҷе-де кӱнге читче. Ӧӧнінде соох алтыртхан улус мында суға кірче. Соох чирлерде тынағға сыхханҷа тоғынып, Якутияның істеніс ветераны атха турысхан хакас ирен амды пос чирінде им кӧллерҷе чӧрерге тус тапча. Ну, мин сварщиком 40 чыл аны. Читі парыбысхабыс аннаңар, ипчім пу хада. И вот. И хазах килгебіс. А чё, северный пенсия заработали, ниме тоғысчаң, и кӧнеге тӱске. Ну, а чё, родина всегда, чӧрчезің. Мин отпускха машинабаң чӧрчем, хаҷан разрешили. Якутиядаң на машине ездил. Аннаңар машинамны пригнал с Якутии. Видишь, номер якутский тоже. Видишь, аннаңар. Хуҷур кӧлнің им оңдайларынаңар мында тынанчатхан кізілердең кӧп истерге чарир. Че халғанҷы туста ол илееде соол парыбысханы таныхталча. Анзын ізіг кӱннер турчатханынаң палғалыстырчалар. Ағаа хоза суу тың тустығ нимес, тіпче улуғ частығ улус. Маллар даа аны ис сыхтылар. Мының алнында ис полбаҷаңнар. Пеер кізілер сӧбіренең, арғыс ӧӧрлерінең пір кӱнге алай ба нинҷе-де хона хада кил парыбысчалар. Олар арығ киинең тынып, чир-чайаанның хойнында кӱс алынчалар. Прай кӧңнінең пос алыныбызып тынанчалар. Мыннаң сала ортых пасха кӧл пар. Андар ідӧк пар килерге оңдай тапчалар. Пеер ідӧк Новосибирскте чуртығ час палалығ чиит сӧбіре килген. Пабазы Асхыстаң сыххан кізі пу кӧлдеңер искен полған. Ағбан городтаң арғыс ӧӧрлер чӧптезіп алып, пеер килгеннер. Палалығ кізілер мында палатка турғызып тынанарлар. Айас кӱннер анзына чахсы оңдайлар пирче. Хуҷур кӧлдегі харап алғас ідӧк тамах паза пурун ағырығларын имнепчеткенін чон чахсы пілче. Пасха чирде полған улус андағы кӧллернің чапсых тузазын кӧрген. Анда мағаа тоже, и палыхтап чӧрерге, и это, но грязелечебница вообще хорошая там. Командировкада чӧргенде, ой, там озеро, но грязь че. В советское время-то андар шахтёрларды возили лечить. Ну, чол хомай полған. Аннаңар как-то неме чӧргеннер. Или вертолёттар, или хайди. Вот и неме. Анда, о, это круг возьмём, а. Андағ озеро. Ну, один неме. Вот и грязь. Республиканың аймах кӧллерінің тузазын піліп, кізілер чайғы туста аймах орыннарҷа тарасчалар. Пии аймаандағы Хуҷур кӧл тізең хас пуруннаң соох ағырығларын имнеп, пеер кізілерні тартча. Аннаңар ыраххы чирлерзер дее парбин, мында хости тынанып аларға чарир, тіпчелер кӧлде кӱс алынчатхан улус. Че ӧнетін имненерге итсе, июль айның пастағы кӱннерінең сығара 2 августха теере маңнан халарға кирек. Антонина Томачакова, Леонид Карачаков, хабарларға.